Bonsoir mes amis. Salam alaikum. Donc, toujours le 20 novembre. Et je voudrais vous parler. باش تشوفوا برك les responsables تاعنا les responsables تاعنا comment ils pensent. Karim Ouaman, directeur général de l'Agence nationale des déchets, l'AND, déclare au journal Watan, dans une interview, ou selon le titre de Watan, je lis sur la responsabilité de Watan. Je vous dis là, si vous les gars, bon, nous espérons que les futurs présidents d'APC feront de la gestion des déchets une mission prioritaire. C'est comme les présidents des APC, les FATO, ne faisaient pas la mission. Et si comme les futurs présidents d'APC vont écouter le directeur général, lui diront une mission prioritaire, alors que dans le cadre de leur mission, ils ont des missions, mais plus prioritaires que les déchets. Les déchets, c'est une activité normale à l'APC. Normale. Une activité normale. C'est une activité normale. Mais, avant qu'il ne parle, il faudrait qu'il y ait dans quelles circonstances nous avons beaucoup de déchets où les mairies n'arrivent pas à régler ce problème. Sauf pour les mairies et les quartiers, oui, UP, d'Alger. روحوا الحيدرة، روحوا الفال ديدرا، روحوا وين تحبوا، لا تلقاو الزبل. ما تلقاوش. Pourquoi? Parce que كاين des responsables en haut lieu في الحكومة في le ministère de l'Intérieur يقول لهم attention. C'est des quartiers UP où كاين les ambassades et tout، ما تعطوناش une image du pays. Alors que l'image du pays, elle est connue. هذول les diplomates يخرجوا من الامباساد ويروحوا لي ريستورون، يروحوا لعند البنيان، يروحوا لابيروز ياكلوا الحوت، يروحوا لا مدراغ، يروحوا بارتو ويشوفوا، راهم يشوفوا. وعندهم دي جون qui sont payés باش تعرفوا بركا les ambassades qui doivent faire des rapports les pays تاعهم sur l'Algérie. عندهم des personnes qui sont chargées de sillonner l'Alger ou les autres villes. Il y a des problèmes qui sont ils sont consignés dans un rapport journalier ou hebdomadaire et qui est adressé au ministère des Affaires étrangères de son pays. Ils me disent ce qui se passe dans le pays. Dans tous les autres, le batata, le khobz, la chèvre, le habib, tout ça est consigné dans les ambassades. Ils sont un personnel chargé de ça. Donc, il y a une mission prioritaire. Maintenant, quelle mission prioritaire? Avec quels moyens? Le plus grand moyen, c'est pas Zbali ni Revdou Zbali. Là, tu vois, le quartier تاعنا هنايا, ils viennent aux heures. ويرفدوا الزبل 2 heures après الزبل يعاود يرجع. هاي ما نهضروش على السيفيزم تاع الشعب تاعنا معروف، والله ما على بالو بالسيفيزم ما يطيش. نهضروا لو بروبليم ريكورون، لو بروبليم نيميرو 1 سي لي زوزين. وين النافذات هادو، النافذات يروحوا وين سون تريتي، ما عندناش. C'est des grandes usines, font des machines, font une très grande industrie, où il est trié, il est traité, il y des produits, ما عندناش هذه الجزئين. وسمعنا كاع لي مينيستر تاع اللي فاتوا تاع الانفيرونمون، سورتو هذيك اللي مباحه
هذيك اللي ولا دوكا عندها بارتي. Qu'est-ce qu'elle nous a pas raconté des histoires هذيك يا خالتي يا خالتي. Qu'est-ce qu'elle nous a pas raconté comme une histoire. C'est une tâche. Elle nous a saoulés بلي بروميس والحكايات. سبيسياليست هذه سبيسياليست. ولات هي تروح تلبس تروح تقصبها لابسه ما تنوي تنحي ترفد في الزبل. لا ديماغوجي. Nous avons besoin d'usines sophistiquées. Sophistiquées. Des usines sophistiquées. Et pour ça, à mon avis, pour régler le problème de l'Anifayet en Algérie, il y a une seule solution. C'est soit l'État construit ces usines, et ce serait une mauvaise chose, soit il laisse des entreprises internationales, des spécialistes, les Espagnols, les Polonais, les Turcs, les Vietnamiens sont des spécialistes. La France, عندهم une industrie, mais la France, pour nous maintenant, on ne veut plus entendre parler. Toutes les usines, ça nous coûtera moins cher que le bricolage نديرو هنايا نرفدو الزبل وبعد نروحو نونطاسيو ونحفرولو بليغرو يديرو تحت الأرض يفسدو يبوليو les terres. Il faudrait des usines sophistiquées يعني قلت لك sophistiquées ومن الزبل هذا تخرج une très grande de plusieurs matières fertilisantes qu'on peut utiliser pour l'agriculture, qu'on peut utiliser partout. خلوا الناس تخدم. شوف les privés algériens يجيبوا des usines جدد. شو يجيبوا لنا البريكولاج مالك. يجيبوا لنا des vraies usines, des machines, tout est mécanique. التري ويدخل من هنا ومن بعد هذاك الديشي يروح ويخرج من هنا ومن بعد يخرج من هنا. لي ماشين يخدموه H24. تبقى لا ريكولت الزبل كيفاش ينحل. Il faut aussi créer خليو دي ميني زونتربريز تاع لي جون. لي جون يكري لونتربريز تاعو دون اون كومون كاين زوج ثلاثة. لا كومون تعطيهم لي كارتي كل واحد الكارتي ويدير لهم واحد يعسهم. ينوض الصباح يشوف سيدي الزبل لو مرفوض يزيد يولي العشية تروا كونترول في النهار. ديروا الكارت شارج طيب وخليو لي جون. هذوك لي جون يكري لونتربريز يخدموا لي جون في اوسي يخدموا لي جون عندهم ماتيريال سامبل سي با لي كاميون وعندهم وين عندهم بعد يتفاهموا مع لونتربريز هذيك لوزين هي ترفد ولا يروحوا هما يليفريو النفايات لوزين. سي كوم سا كون بو ريغلي. راهي الجزائر خرجت الجزائر. يا طرود وصالتي هما الجيرين طرود صالتي وماش غير حدا البلاد ابارتي وهاي تونس صفاقس il est inondé de déchets. Inondé داروا لا غير لي زيبور راهي داوا راهي تما راهي في تونس. حنايا هذا ديال الجينيرال هذا ما شي با كوا يسير دابا. هذه سي كوا هذه لاجونس ناسيونال دي ديشي. هكذا تسير ما فهمتش انا. بوركوا يا une direction générale où il y a une entreprise, une agence تدي في الصوارد باطل واش راهم يديروا. Quelle est leur mission? Là, nous avons besoin الناس ترفد الزبل plusieurs fois par jour. Il est récolté quelque part ou il est transféré dans une grande usine, les grandes usines, une par wilaya, ou là ça ne suffit pas une par wilaya, mais une par wilaya, oui, ils sont traités de façon chimique par des machines وتشوفوا comment يعاودوا يخرجوا des matières يعاودوا يبيعوهم. Des matières qui sont revendues. كاين لي ماتير يديروا بهم قلت لكم التريسيتي، كاين يديروا بهم الماكله les poissons dans الاخر تاع الديلفاج. كاين بزاف من ديبوشي مع هاد النفايات.
aujourd'hui يا خويا العزيز خلينا هذاك الشعب اللي با سيفيك ويطيش برك هذه ما نقدروش ما عندنا ما ندير ما عندنا ما ندير معاه aucune solution il n'y a aucune solution à ce problème انا نقولها لك خلي يطيشوا خلي يطيشوا عيب عليهم بصح خلي يطيشوا بصح يفودري ك باسكو الشعب يعرف يهضر كي تهضر يقول لك انا سي با مون بروبليم انا نحيو لي ما نعرفش لي لاطاكس لابليكاسيون و سي لاميريك اللي تهضر لي ميري اوجوردي ما عندهمش غير المهم نديرين حنا عندنا هنايا في لاميري ندير 4 ولا 5 مساكن قطوطه كاع نهار ملاصقين في واحد الكاميو يطيحوا البان يعاودوا ينوضوه ما كاينش المازوت يعاودوا ينوضوه ويبقاو يخدموا مساكن يدوروا يرقدوا يديروا تو تنتو يبداو 7 du matin ولا 6h30 يرفدوا 11h ميدي ربلوا الزبل يعاودوا يطيش داروا لهم البدن سرقوه لي grands bacs داوهم ils ont été volés واش غنديرو حنا مع الشعب كيما هذا قلت لكم انا كي جا في الهضره مع الشعب كيما هذا on peut rien faire mais il faudrait que l'État يعرف وين يدير دراهمو ويعرف دراهمو يفوك نخرجوا من هذا اللي فايت الزبل هذا يفوك نخرجوا منه فو الانفستيسمون خلي دي بيرسون بريفي ولا دي زيترونجي يجيو يخدموا يحطوا لي مزيان يخدموا يديو دراهمهم اللي يخدموا يديو يترونسفير لارجون ça nous revient moins cher et ça donne une bonne image de l'Algérie. Tous les étrangers disent que l'Algérie elle est sale. Tous. أنا نهضر معاهم. tous. يشوفوا حنا بروبليم ما قدرناش بروبليم سهل. ما قدرناش تاع لي ساشي. بليزيور مينيستر يهضروا يقول خلاص هذا الشهر يروح لي ساشي هذا الشهر ولي ساشي تباعوا السوبرات تباعوا روح تونس تلقى ساشي تاني روح بور سو كي فون اون تونيزي روح ولا تلقاو الساشي هذا الساشي كحل تاعنا ما با ساشي دي تو كي تروح للسوبرات تجيب القفه تاعك ما يعطيكش الساشي هو ما كاينش الساشي هذا. Si tu veux prendre un sachet, un grand sachet très propre, avec très propre, sur Rani, ils paient, je ne sais pas combien de dinars t'as. Même si avec sachet, qui m'a un sachet là, qu'il y a des machines qui durent, pas de mieux registre commerce, des machines, tu vois, 30 millions. مش يرولوا هذاك ويخرج لي ساشي ويبيع يعقب بالكاميو والطوموبيل ويبيع لي كوميرس. يا ولدي السينما كبيرة والله سينما كبيرة. سلام.